Ajénsia Tatoli P nu'udar ajénsia ofisiál Estadu Timor-Leste nian. Ezisténsia Tatoli P mai husi inisiativa Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, iha tinan 2012, 2017. Nu'udar transformasaun husi ETNA, East Timor News Agency, ne'ebé depois nakfilak ba ANTIL, Ajénsia Notisioza Timor-Leste. Ajénsia Estadu ne'e hetan aprovasaun iha Konsellu Ministru no publika iha Jornál Repúblika iha loron 14 fulan Marsu tinan 2016. Nu'udar embriaun ho naran ANTIL, ne'ebé lansa iha loron 27 fulan Jullu tinan 2016. Iha fulan Marsu tinan 2017, Konsellu Ministru aprova ANTIL sai Tatoli nu'udar ajénsia ofisiál Estadu Timor-Leste nian no publika iha Jornál Repúblika ho estatutu nu'udar Institutu Públiku, IP. Entretantu, hahú embriaun to'o tinan 2025 ne'e, figura sira ne'ebé mak indizita no hetan ona konfiansa hodi lidera Ajénsia Notisioza Tatoli mak hanesan: Ida, Rosário da Graça Maia. Durante Tatoli sei hanesan embriaun, Sestu Governu Konstitusionál liuhusi Konsellu Ministru iha Tersa loron 11 fulan Setembru tinan 2011, aprova rezolusaun governu husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hodi nomeia Rosário da Graça Maia lidera Ajénsia Notisioza Tatoli ba tinan haat, tanba rekoñese nia kapasidade téknika no jestaun, esperiénsia no senioriedade. Ho nomeasaun ne'e, nia sente onradu. Maske nune'e, Rosário da Graça Maia deside hodi la avansa ba toma pose ba lidera Ajénsia Notisioza Timor-Leste ne'e, no governu deside hodi buka figura foun atu lidera fali Ajénsia Notisioza Estatál ne'e. Rua, José da Costa. Iha loron 21 fulan Dezembru tinan 2018, governu liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Merício Juvenal dos Reis Acara, fó pose ba José da Costa hodi sai Prezidente Konsellu Diretivu Tatoli, Institutu Públiku, IP, durante mandatu tinan haat, hahú tinan 2018 to'o 2022, tanba haree ba kapasidade lideransa no jestaun ne'ebé mak iha. Prezidente emposadu Tatoli IP, José da Costa, iha diskursu kompromete tau interese Estadu aas liu duké interese pesoál. Maske nune'e, mandatu seidauk remata, José da Costa deside retira an fali husi nia pozisaun no Prezidente Tatoli interinamente asume fali husi Manuel Pinto. Tolu, Manuel Pinto. Iha loron 1 fulan Setembru tinan 2020, Oitavu Governu Konstitusionál liuhusi Ministériu Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, MAPKOMS, Francisco Jerónimo Martins, liuhusi despaxu indizita Vise-Prezidente Asuntu Média no Jornalístika, Manuel Pinto, ba Prezidente Konsellu Diretivu interinu hodi troka Prezidente sesante José da Costa. Tuirmai, iha loron 13 fulan Janeiru tinan 2021, governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru deside nomeia Manuel Pinto hanesan mak jornalista dahuluk iha Ajénsia Tatoli, entre jornalista na'in hitu seluk hodi lidera Tatoli ho mandatu tinan haat, hahú husi tinan 2021 to'o 2024, dezde simu pose iha loron 1 Fevereiru tinan 2021. Iha serimónia toma pose ne'e, Manuel Pinto agradese ba fiar governu no promete hala'o knaar ho responsabilidade atu hasa'e integridade Tatoli IP hodi serbí públiku. Biar nune'e, sei hela fulan balu tan atu remata, Manuel Pinto deside retira husi kargu hanesan Prezidente Konsellu Diretivu Tatoli IP, no Tatoli prezide fali husi Sisto Freitas Piedade, nu'udar interinu to'o fulan Dezembru tinan 2024 remata. Haat, Noémio Mateus Soares Falcão. Tuirmai governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru iha loron 11 fulan Dezembru tinan 2024, iha Palásiu Governu, aprova projetu rezolusaun governu nomeia fali Noémio Mateus Soares Falcão hodi lidera fali Ajénsia Notisioza Tatoli durante tinan haat. Tanba ne'e, iha Sesta loron 10 fulan Janeiru tinan 2025 ne'e, Noémio Falcão ofisialmente hetan pose husi Governu Konstitusionál dasia, liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, tanba haree ba kapasidade no esperiénsia jestaun no senioriedade hodi prezide Tatoli, Ajénsia Informasaun Ofisiál Estadu Timor-Leste ne'e, to'o mandatu nia rohan tuir kompromisu.